hpan shani rai nga u ga law. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte e, wenyi n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re, tsam ya ai sara hpe ma chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ya ram gaw anhte ndai shata gaw anhte makam masham i, anhte kaji kawa ni a makam masham hkinjawng hte seng nna i, anhte tsun ai lam re, rai yang, ndai lam hte seng nna, anhte sara ni a nkau kaw na e, Karai Kasang a mungga ni hpe ma anhte ni hkam la lu sa na re. Dai ni, anhte rau sha, Karai Kasang a mungga kaw nna e, jawm hkam la lu na matu shawng nnan e, Chyum daw langai hpe e shawng hti na re. 1 Yawhan laika, daw kaba 5, kaji 4 hpe hti na re. Karai Kasang kaw nna shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai, padang lam chyawm gaw anhte a makam masham rai nga ma li ai. Matut nna e, Hebre hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, kaji 27 hpe e hti na re. Kamsham ai hta Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe n hkrit ai sha, dai mung na pru kau da wu ai, kaning rai nme law, myi hte n mu lu ai wa hpe mu lu ai hte zawn shakut sharang nga ai. Dai ni ndai Chyum daw lahkawng hpe e mahta nna e, Karai Kasang a mungga i ga baw hpe e, padang lam chyawm gaw anhte a makam masham ngu nna e, mungga ga baw hpe e jaw da hku re i. Yang gaw padang lam ngu shaloi e, dai ni anhte awng dang ai ngu ai lam rai nga i. Awng dang ai ngu ai hpe anhte kadai mung, ra sharawng ai lam sha rai nga ga ai re i. Ga shadawn anhte a magam bungli ni hta e awng dang ai i, myit tawn da ai, htang tawn da lam ni awng dang ai i, hpaga yungga lam hta e awng dang ai, hpaji mahkum lam hta e awng dang ai, ndai lam mahkra e, anhte ni awng dang ai ngu hpe e, masha shagu gaw anhte ni ra sharawng ai zawn e, anhte a myit mada lam ni mung, rai nga ga ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw, i, dai ni anhte hpa baw hta e awng dang ra ga ta na, makam masham lam hta e awng dang ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai, i, mungkan hpe e dang kau lu ai ni tai ra nga ga ai, i, mungkan hpe e n dang kau shaloi e, Satan wa gaw anhte hpe e dang manga kau nna, mungkan i hkyen sa mat na, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hkyen sa ai hte e lu mat lu ga ai, i. Madu Yesu Hkristu gaw, i, mungkan hpe e padang dip kau lu ai wa re, i, mungkan hpe e dang kau lu ai maju rai nga lam hpe e, dai Chyum laika hta e mu lu ai hku re, i, hka hta e, sai hta e, wenyi hta e, dai ni anhte hpe e makam masham lam hta e sakse madun dan lai mat wa sai lam hpe e, anhte ni mu lu nga ga ai, i, hka ngu shaloi e, hkalup hkam ai, i, Madu Yesu Hkristu gaw, i, hka hta e hkalup hkam la ai. Sai ngu shaloi gaw, i, dai ni anhte yubak lu ai shinggyim masha ni a matu wudang ntsa hta e sai hkaw kau nna e, jen sat e, si hkam ai, i, anhte a gawng malai, i, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta e si hkam ai, i, n sai. Wenyi, i, Madu Yesu Hkristu a marang e chyoi pra ai wenyi hte e dai ni anhte hta e, anhte hpe e lam madun ya ai, chyeju jaw ya ai, i. Dai re majaw, i, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe e anhte ni kamsham ai hte e, Madu Yesu Hkristu zawn rai nna e, anhte machyi hkam ai ni, Madu Yesu Hkristu zawn rai nna e, hkam sharang lu ai ni, i, wudang ntsa hta e kaya hpa hpe e shi n gawn n sawn ai sha i, anhte a matu shi wudang ntsa hta e jen hkam sai, i, machyi hkam ai lam hpe e anhte ni, dai ni, i, myit dum let e, Madu Yesu Hkristu zawn rai nna e, anhte ap nawng daw jau ai sak hkrung hkawm sa lam tai ra nga ga ai. Dai ni anhte a amyu mungdan gawgap sa wa lam hta rai timung, makam masham hpe e anhte ni npawt tawn let e, gawgap sa wa yang hku sha e, awng dang ai padang lam hpe anhte ni dip lu na rai nga ga ai. Anhte a awng padang gaw Yehowa Karai Kasang kaw na sha anhte hkam la lu nga ga ai. Awng padang lam mahkra hpe jaw ya lu ai Yehowa sha rai nga ga ai re. Padang lam mahkra hpe e, anhte hpe e madun dan lai wa sai, Madu Yesu Hkristu hta sha dai awng padang lam hpe anhte ni dip lu na rai nga ga ai. masham hpe e npawt tawn let e anhte ni i gawgap sa wa ai ten hta e, lam mali hku nna e anhte ni rau sha jawm myit mang sa ga ai. Nambat langai hta e, n mu lu ai makam nga ra ai. Dai ni anhte ni kamsham ai Hkristan ni re, Karai Kasang hpe kamsham ra ai ngu yawng gaw anhte ni chye nga ai chyalu rai nga ga ai. Anhte gara hku na kam na i, makam masham ngu gaw hpa baw rai nga ai, kaning re rai nga ai, dai ni anhte ni Chyum laika gaw yu shaloi e, Hebre laika daw 11, kaji 27 hta e mu lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha gaw mu mada ai hpe sha i, mu lu yang du sha anhte ni kam ai, shi hpe chye ai hkau yang du sha i, anhte gaw shi hpe, anhte gaw mu lu yang du sha, anhte ni kam chye ni re i. N mu lu jang gaw i, anhte ni n kam ai, n hkau ai, n chye masha hpe anhte ni hpa mung i, n gwi sa kam ai, tinang chye ai, hkau ai masha hpe sha anhte ni kam gwi ai. Ga shadawn anhte kashu kasha ni i, anu e i, ngai anu chye dum sai, anu ngai mahkawn chye hkawn ai nga tsun ai rai timung, ka tup hta e tinang n mu shaloi gaw, n kam ai i, e, nang masu ai n re i nga, kaja wa na e, anhte a myi hta e jaw mu lu shaloi she anhte ni gaw kam ai, aw, nye kasha e, mahkawn chye hkawn sai, aw, nye kasha e, anu chye dum sai, aw, nye kasha kata chye dum sai. Dai ni anhte ni mu mada yang du sha anhte ni gaw kam hkat ai ni rai nga ga ai, kam ai ni rai nga ga ai. Hebre laika daw 11, kaji 27 hta e, kamsham ai hte Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe n hkrit ai sha, dai mung na pru kau da wu ai. Kaning rai nme law, myi hte n mu lu ai wa hpe mu lu ai hpe zawn shakut sharang nga ai. Ndai chyum daw hpe yu ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni gaw i, mayam prat kaw e, Egutu mung hta e mayam prat kaw e na e lawt lu ai i. Ndai Egutu hkawhkam masin pawt ai, ndai hpe n hkraw ai i, n hkraw ai kata i, pawt ai kata kaw na shanhte ni n lu lu hkra i, ndai mayam prat kaw na lawt pru wa lu ai lam hpe i, ndai chyum laika hta e mu lu hku re. Ndai gaw i, shanhte hpa baw hta e myit mada a ta? Hpa baw hta e kam ai, kadai hpe kam ai i? N mu lu ai wa hpe mu lu ai hpe zawn shakut sharang nga ai. N mu lu ai Karai Kasang hpe e kam let e, shanhte ni gaw mayam prat kaw na lawt lu wa lu ai lam hpe mu lu ai. N mu mada lu ai Karai Kasang hpe e kam let e, dai ni e, kaba dik ai, hkam dik ai, hkawhkam aya e, Egutu hkawhkam hpe mung tam nga lu ai, mayam prat kaw na mung lawt lu ai lam hpe e mu mada lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte ni mu mada lu ai hta, n mu mada lu ai Karai Kasang hpe e kamsham ai lam gaw, anhte mayam prat kaw nna e, anhte tsin-yam tsin-yam kata kaw na, anhte a e dip tawn da ai shareng ai kata kaw na lawt lu ai ngu lam hpe e mu lu nga ga ai. Matut nna e, Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 20, kaji 1 kaw na 32 hta e mung i, ndai hkawhkam Yehoshafat a lam hpe e mu lu ai hku re i. Ndai hkawhkam gaw Yuda mung hpe e up hkang nna e, shaning 25 ning i shi up hkang ai. Ndai hkawhkam gaw kaja ai hkawhkam langai mi re ai. Dai re majaw, shi a ndai hkawhkam wang hkyen dap ni hpe mung shi shagren ai zawn i, ndai hpe sha shi shagren ai n re ai sha i, makam masham lam hta mung shi shagren ai, ngu nna i, hkawhkam ngu ai wa gaw i, tinang a mungdan i, mung masha ni hpe kaja ai kasi hpe e madun dan ra ai ngu hpe hkap la let e i, hkan nang hkan sa ai wa mung rai nga ai i. Shaloi i, ndai shi a makau grup yin kaw na ndai Amon, Moba, ndai Midian ngu ai i, ndai amyu masha ni gaw i, ndai gasat ai i, gasat sa wa ai hkyingden hta i, ndai shanhte a ndai hkawhkam i, ndai mungdan hpe e gasat la na matu htim sa wa shaloi i, ndai hkawhkam Yehoshafat gaw grai hkrit kajawng ai, grai law la ai masha ni hpe e shi mu nna e grai hkrit kajawng ai. Ndai ni hpe e gara hku nna e, anhte ni padang dik la lu na, gara hku na gasat dang na nga i, grai hkrit tsang mat ai. Rai timung, shi kalang ta e Karai Kasang hpe e put di di let ai, akyu hpyi ai. Shi shareng tawn da ai hkyen dap hpe shi, dai hpe n kam ai, Karai Kasang hpe e kam ai. Karai Kasang hpe kam nna, shi a hpyen daw sup ni hpe shaga la nna e, lusha gam akyu hpyi ai i, mahkawn shakawn ai hte e, ndai zawn na Karai Kasang hpang de sit sha nga ai. Karai Kasang hpe kam let e, ndai hpyen ni e, Amon, Moba, Midian ngu ai ndai e, hpyen ni hpe e, gasat dang la lu ai. Hpa lang nang n lang ai sha, Karai Kasang a mying ningsang hta e, akyu hpyi ai e, mahkawn shakawn let e, ndai hpyen ni a e, shawng hta e htim sa wa rai nna e, ndai mahkawn shakawn, Karai Kasang a mying ningsang hta e mahkawn shakawn dat ai shaloi e, ndai hpyen ni gaw shada da gasat hkat nna e, ndai hpyen du ni hpe e tam manga lu ai, awng madang dik lu ai lam hpe e, mu lu ai hku re. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte a makau grup yin hta mung, anhte hpe e jahten ai i, hpyen ni gaw law law e, kaja hku na, n kaja hku na e, anhte hpe e gunglau na i, hpyen ni gaw anhte hpe galoi mung ni i gaw atu tu ai na anhte hpe e yu taw nga ai. Dai ni ndai lam ni hpe tam nga lu na matu gaw, Karai Kasang a mying ningsang hta e, anhte ni awng dang dik lu nga ga ai. Akyu hpyi ai hte e, Yehowa hpe e shakawn kungdawn ai marang e, hpa lang nang n lawm ai sha i, dai hpyen ni hpe e madang dik lu nga ga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai re. Matut nna e, lahkawng hta gaw e, machyi hkam ai ni tai ra nga ga ai. Dai wa sai, anhte kaji kawa ni a makam masham lam hta rai timung, i, anhte kaji kawa ni gaw, i, machyi hkam ai, i, hkam sharang ai makam masham lam hta e asak ap nawng lai wa sai. De a marang e, dai ni anhte makam masham hkringhtawng, i, hkalup makam ngu ai hkringhtawng hta e anhte ni hkawm sa lu nga ga ai re ai. Rai jang, dai ni anhte tinang kaw machyi hkra wa ai hkying ten hta e, anhte kaw hkra wa ai shaloi anhte ni gaw koi yen chye ai, e, ndai ngai kaw e hkra wa nga, e, ngai kaw e machyi hkra wa nga zawn tai wa nga shaloi anhte ni koi yen chye ai, n gawn n sawn ai na anhte ni galaw kau chye ai, ngai hte hpa n seng ai i, ndai hku nna e, koi yen chye nga ga ai re i. Rai timung e, dai wa sai e, anhte kaji kawa ni a makam masham lam hpe yu shaloi, anhte ni hkam sharang ai i, nni nkri hkam ai, du taw sai hkam, du taw sai hkaw let e, ndai shanhte a i, makam masham lam hta e, machyi hkam ai i, physical i, myit masin hkumhkrang mahkra machyi hkam let e, dai ni i, ndai makam masham lam hta e, awng madang dik lu ai lam hpe mung mu lu ai. Chyum laika hta e, Kasa laika, daw kaba 7, kaji 54 kaw na e 56, ndai Chyum daw kaw e yu ai shaloi mung, i, ndai Stephen a lam hpe mung mu lu ai. Chyoi pra ai Wenyi kabu atsam rai hte, Karai Kasang a mungga ni hpe hkawn tsun na i, mauhpa ni hkungga ni hpe shi madun let e, ndai zawn na e, Karai Kasang a i, magam bungli hta e shi, ndai kasa langai hku na e shi gaw, galaw sa wa ai hkying ten hta e, masha ni shi hpe n ju ai i, mahkra gaw tengman ai i, tengman ai lam hpe tsun ai shaloi masha gaw n dang hkam ai i, dai shaloi shi hpe e masha ni n ju nna e, nlung hte kabai sat kau ai, shi machyi hkam ai, si hkam ai i, ndai a marang e, shi si hkam ai i, nlung hte kabai sat kau ai shani kaw na i, kabu gara shiga gaw mungkan hta e chyam bra wa ai, dai ni anhte ni kamsham ai Hkristan ni tai wa lu ai gaw i, ndai zawn na e, machyi hkam ai i, kasa ni i, ap nawng ai masha ni a majaw, dai ni anhte ni Hkristan rai lu nga ga ai. Dai ni anhte kaw e ju wa ai i, ahkying aten hta rai timung, anhte gaw ndai zawn na ap nawng daw jau lai wa sai i, ji woi ji wa ni zawn na e, ndai zawn na e, ap nawng lai wa sai i, masha ni a i, ap nawng daw jau sai lam hpe e, anhte ni gaw i, katsi ning ni la let e, anhte kaw hkrum hkra wa ai hkying ten hta rai timung, anhte ni machyi hkam gwi ra ai, machyi hkam gwi ai lam gaw, tengman ai lam i, tengman ai lam hta gwi gwi tsa lu ai lam re i, machyi hkam n gwi shaloi wa, anhte gaw n teng n man ai hte e, anhte tsa mat ai, a i, yau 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 rai nna e, yang gaw, jahtum de gaw, anhte ni awng madang ai lam n pru ai sha i, hkrat sum ai lam hte mung du mat chye nga ga ai. Kaja wa nan e, machyi hkam gwi ai lam gaw i, kaman ni la n rai nga ga ai i, anhte a matu i, awng madang hpe e, jaw ya lu ai i, ndai i, lam hpe e shagu nga ga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni hta e n hkra wa ai i, kaning rai ai i, anhte a dinghku kata hta rai timung, makam masham lam hta rai timung, anhte ni n hkra wa ai i, ndai lam mahkra hta rai timung, anhte gaw machyi hkam gwi ra ai, teng wan lam hte gwi gwi tsap gwi ai ni tai ra nga ga ai. Matut nna e, daw 3 hta gaw, madat mara hkan sa ra, madat mara hkan sa ai ni tai ra nga ga ai re, i dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham sai ngu nna e, n-gup aga hku na grai chye tsun ai e, n-gup aga hku na ngai grai kamsham sai nga na, n-gup hta e tsun ai rai timung, tatu hta e, hkan nang hkan sa ai, magam bungli hpe e, n shapraw shaloi gaw e, dai makam masham gaw chyit si rai nga ai, nga hpe Yaku laika daw 2 hkajing 14 hta e mu lu ai, i makam masham chyit si rai nga ai. Kaja wa nan tsun ai hte maren e, anhte tatu hta mung hkrang shapraw chye ra nga ga ai. Anhte moi lai sai ten hta e mabyin langai mi yawng chye na ga sa na re le i, laban ya shani e marai lahkawng gaw, langai mi gaw nawku jawng sa ai, langai mi gaw nga byep sa ai, nga ai. Rai yang, ndai nawku jawng kaw e sa dung ai wa gaw, i htaw nga byep sa ai manang wa hpe e shingran ai, i myit gaw, i nawku kaw du taw rai timung, hkum gaw nawku kaw du taw rai timung, myit gaw, i ndai nga byep sa ai manang wa kaw e du taw ai. Dai zawn sha, nga byep sa ai manang wa mung, i nga byep ai shara kaw du taw rai timung, shi a myit gaw, i ndai nawku sa ai manang wa kaw du taw, e, nye manang wa gaw nawku kaw du taw na e, nawku hta shang lawm nga na re. Dai shaloi e, anhte ni myit kaw e Karai Kasang hpe kamsham ai, kamsham jang rai sai i, nawku n sa tim hpa n ra ai, ngu na ni chye tsun na i, dai shaloi gaw, myit kaw e Karai Kasang hpe e hkap la da jang, n sa tim hpa n ra ai, ndai wa she e grau nna e, Karai Kasang hpe e kam ai re ngu nna e, dai hpe, dai hku nna ni e, chye la, chye na hkap la, shut chye ai hku nna, kaja wa nan e, kaja wa nan Karai Kasang hpe e kamsham ai nga hte maren, tatu hta e hkan nang hkan sa ai, hkrang hpe shapraw dan ra ai. Anhte myit masin hkumhkrang mahkra Karai Kasang hpe kamsham ai hte maren, anhte galaw ai magam bungli mung, hkan nang hkan sa ai, kaja wa nan e myit du ai hte hkum du ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai, ngu lam hpe mu lu ai. Mahte laika, daw 21, kaji 28 kaw na, 32, ndai chyum daw hta e du ai shaloi mung, i ndai kasha lahkawng a lam hpe mu lu hku re, i ndai marai langai gaw kasha lahkawng lu ai, i dai shaloi e, kasha langai wa hpe e, dai ni gaw i tsabyi sun sa u, tsabyi sun sa nna e, bungli sa galaw u, nga na kasha hpe shangun na, dai shaloi, dai kasha wa gaw, e, mai sa, mai sa, awa ngai sa na nngai, nga na yau la ai timung, da shi gaw n sa ai, n sa ai da, nna e, hpang langai wa hpe bai shangun ai. Dai wa gaw, e, awa e, ngai n lu sa law, n sa ai ngu na tsun ai, rai timung, shi myit malai bai lu let e, tsabyi sun de e sa ai. Dai lahkawng kaw na, kadai wa gaw kawa a ga hpe e madat mara nga a ta, i hkan nang nga a ta, nga na Madu Yesu gaw shi sape ni hpe sharin ai. Dai shaloi e Yesu gaw, kaja wa nan e, shawng e n sa ai nga timung, i hpang e myit malai lu let e, sa ai wa, ndai wa gaw, ndai wa she e, kaja wa nan, kawa a ga hpe e madat mara hkan nang hkan sa wa re. Dai ni anhte kamsham sai nga na lang lang, anhte kamsham sai ni, Hkristan ni she grau nna e, n-gup ga hta tsun taw rai timung, anhte galaw ai lata amu ni gaw e, Karai Kasang awng shawng ai lam hpe ni shai chye. Htaw, n kam n sham ai, ndai e, Karai Kasang hpe n chye ai ni bai rai yang gaw, kaja wa nan Hkristan sa hkum hkawm sa lam hte, bung kre nna e, masha wa hpe karum chye ai e, langai hte langai e matsan dum, manu lahku lam ni hpe madun da na e, hkungga lara lam ni nga ai e, dai ni anhte kamsham sai ngu nna e, ndai myit hta e, myit hta e, n-gup aga hta sha tsun nna e, kaja wa nan e, tatu hta e, n hkan galaw ai, n hkan galaw ai ni anhte ni hpyi chye nga ga ai e, dai ni anhte ni kaja wa nan e, Karai Kasang hpe e kamsham ai ngu n-gup aga kaw na tsun ai hte maren, myit masin kraw lawang hta mung, Karai Kasang hpe e kamsham ai, kaja wa nan e, anhte a e, shinggyim masha re majaw, anhte ni yubak ni galaw shut kau chye, yubak ni galaw shut kau chye ai majaw, Karai Kasang a man hta e grau nna sit shang ai, Karai Kasang kaw e hpyi nem nna e, sit shang ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte a mara hpe raw dat kau ya nna e, anhte gaw hkye hkrang la hkrum lu ai, htani htana asak hpe hkam la lu na ga ai. Dai re majaw ndai, Chyum laika hta e, kaja wa nan e, sa na ngu ai wa n sa malai, n sa na ngu ai wa gaw myit malai lu ai hpe sai, dai ni anhte yubak lu ai mara galaw shut ai ni gaw grau nna Karai Kasang hpang de e, tawngban sit shang ai ni, Karai Kasang hte grau nna myit htet ai shaloi gaw, Karai Kasang a man hta e dinghpring ai, hkye hkrang la lu ai, grau nna e, Karai Kasang awng sharawng ai masha ni tai wa chye ga ai. Dai hku nna ni n mai, n kamsham ai ni tai na matu tsun ai ni, kaja wa nan n kamsham ai hte maren kaja wa nan ta htu hta e, mung hkan nang hkan sa ai ni, daw jau ai ni, kaja wa nan e galaw, Karai Kasang awng sharawng ai hku na galaw ai ni tai ra nga ga ai, ngu lam hpe mu lu nga ga ai. Myit hta gaw e shakut sharang ai, Hebre laika 13 kaji 7 hta e shakut sharang ai hte seng nna e, anhte kaji kawa ni a e ndai makam masham lam hta e, anhte shakut sharang lai wa sai lam ni hpe, dai ni anhte ni gaw kalang mi bai myit dum let e, shanhte a makam masham lam hta e hpun da hkrap hka e, a ndai e, shanhte gaw de tawn da sai ndai makam masham hta e, ngang ngang kang kang hte anhte ni gaw e, asak hkrung hkawm sa na matu, ndai makam hta e ngang kang ai hte e, gawgap na matu gaw ahkyak nga ga ai. Ndai gaw, dai ni anhte makam masham hta e npawt tawn rai nna e, gawgap sa wa lam hta sak hkrung hkawm sa shaloi gaw e, Karai Kasang kaw nna e, awng dang ai e, Karai Kasang kaw nna e, anhte hpe e, lam shagu hta e, n-gun jaw ai lam hpe e, mu mada lu ai. Matut nna e, Tara Agyi laika daw kaba 6 kaji 34, ndai Chyum laika hta yu dat ai shaloi mung e, anhte Gideon a lam hpe e mu lu nga ga ai, anhte yawng mung e Gideon a lam hpe e chye nga na re i, chye yawng ni chye sa na re i, ndai Israela amyu masha ni gaw i, Karai Kasang a man hta e n shawp ai ni re ai, Karai Kasang a man hta n shawp ai re ai majaw, Karai Kasang gaw ndai amyu masha ni hpe e, Midian amyu masha ni hpang kaw e ap kau ai. Dai re ai majaw, shaning na na Israela amyu masha ni gaw ndai kaga amyu masha ni a lata hta e tsinyam tsinda amyu myu hkrum sha let e shanhte ni e, ndai zawn rai na e, lai di ra ma ai. Dai shaloi e, aten na na e, dai hpyen ni a lata hta e shanhte ni e, zingri zingrat ai, jam jau jam hpa let e hkrum matut ai. Dai shaloi, Karai Kasang gaw ndai Gideon hpe e, Karai Kasang lata la ai. Nye a amyu masha ni hpe e, hkye sharawt na matu, nang hpe e, ngai ap ya sai, nga na tsun ai shaloi e, Gideon gaw, A, Karai Kasang e, n mai byin na re i, ndai zawn rai na e, kaba dik ai hpyen ni a lata kaw na, nye a amyu masha ni hpe e, ngai hkye sharawt na matu gaw, ngai hta mung atsam n nga ai, ngai gara hku nna e, ngai tang di lu na ta, nga e, Karai Kasang hpe tsun ai. Rai timung, Karai Kasang hpa n hkrit ra ai, ngai nang hte rau rai nga ai, nang hte ngai e, ani sha rai nga ai, nang hpe lam woi na re, nang hpe atsam jaw na re, nga na tsun ai. Dai rai jang gaw, ngai hpe e, lama mi e, ngai lama mi hkye shangun na, Karai Kasang hpe tsun ai. Ndai, sagu hpyi hpe e, sagu hpyi hta e, sagu hpyi hpe e, shinggan kaw e, tawn nna e, hpang jahpawt e, ndai sagu hpyi hta e, numri ni kap taw nna e, makau grup yin, aga ni hkaw hkrun taw rai jang gaw, Karai Kasang, nang ngai hpe e kaja wa na e, ndai Israela amyu masha ni hpe e, nye a lata kaw na hkye sharawt la lu na matu Karai Kasang nan kaja wa na e, ngai hpe e, shadut ai lam rai na re, nga nna e, Karai Kasang hpe e shi hpyi ai. Kaja wa nan mung e, Gideon gaw sagu hpyi hpe e la nna e, shinggan kaw e tawn da shaloi, hpang jahpawt rawt wa ahkying ten hta e kaja wa nan e, sagu hpyi hta sha e numri ni kap taw nna e, makau grup yin aga ni hkaw hkrun taw mat ai. Ndai zawn na e, kaja wa nan Karai Kasang galaw ya e. Ngut ai hpang e, Karai Kasang e ngai kalang mi naw e naw hpyi na e. Ya lang gaw sagu hpyi hta e hkrun hkraw u ga, makau grup yin hta sha madi e, numri ni hte e madi taw nga u ga, nga nna e, bai tsun ai. Kaja wa nan e hpang jahpawt e, hpang jahpawt kaw du shaloi gaw, dai lang, dai shaloi gaw, ndai sagu hpyi hta e, yawng hkrun hkraw taw nna e, makau grup yin aga ni gaw, ndai e, numri ni hte e madi taw ai. Dai shaloi, kaja wa nan e, Karai Kasang shi hpe shatsam ai re nga hpe shi kaja wa nan kam ai hte rai nna e, ndai e, Amalek e, amyu sha ni, ndai hpyen ni a lata kaw na, Karai Kasang a amyu rai nga ai Israela amyu sha ni hpe hkye la na matu, Gideon gaw shi woi awn let shawt pra si rai nga ai, woi awn nna shi hpyen gasat ai. Dai shaloi masha, Karai Kasang gaw bai tsun ai, nang kaw hkan ai masha ni rai law ai, dai rai majaw, naw ta la na matu tsun ai. Shaloi hka htinggaw kaw sa ai nna, gwi zawn ai nna hka hpe shinglet ta la ai, masha hpung mi hput di di nna hka hpe bai hpung hkap garan kau ai shaloi, tinang a lata hte hka hpe machit let du ai ndai masha ni gaw marai 300, marai 300 de hpe mu lu ai, dai ni hpe lata la rai nna, ndai ni hpe, hpyen ni hpe gasat na matu, lata la ai, ndai hpyen ni nga ai, hpyen dap de sa wang let shanhte ni sa gasat ai, dai gaw pahtau hte ndai wan rawng ai dingku ni hpe lang rai nna, dai hpyen dap makau grup yin hta shanhte ni yawng sa shingbut let, dai pahtau dum dat ai hte kaja wa nan pahtau dum dat ngut ai hpang, dai dingku hpe madup ga nna, dai hte, dai hku nna, hpyen dap hpe shanhte ni sa dang manga la lu ai. Dai shaloi dai hpyen dap kaw hpyen ni mahkra gaw hprawng ai ni hprawng, langai hte langai gasat, langai hte langai gasat hkat rai nna, Israela amyu masha ni rawt wa lu ai, hpyen ni hpe dang gasat la lu ai, awng madang dik la lu ai lam hpe mu lu ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte amyu mungdan, anhte amyu mungdan gaw gap sa wa ai gindan hta rai timung, anhte hpe galoi mung tai hpyen ni law law nga ai, ndai lam ni hpe dang nga lu na matu gaw, dai ni Karai Kasang a anhte ga hpe madat mara hkan nang hkan sa ra nga ga ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa shaloi gaw, Karai Kasang gaw mahkra lam woi ai. Hpyen ni hpe gasat na ni du hpa mahkra hpe Karai Kasang jaw ya ai, gara hku galaw na, gara hku galaw na ngu ai lam mahkra hpe Karai Kasang matsun dan ai ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, dai ni Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, anhte ni sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, anhte a makau grup yin hta e nga ai hpyen ni hpe anhte ni gaw atsam marai n-gun ja ai hte, Karai Kasang kaw na n-gun atsam marai hte, anhte ni dam nga la lu na rai nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, makam masham n lawm ai sak hkrung hkawm sa lam gaw, kaman ni lasha rai nga ga ai. Anhte ni hpa lam hta rai timung, makam masham n lawm jang gaw, hkrat sum chye nga ga ai, n gring ai, hten za chye nga ga ai re. Rai timung, dai gring ai, jai awng padang dip lu ai gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, mungkan hpe padang dip ya sai, awng padang lam hpe jaw ya sai, si ai kaw na bai hkrung rawt let, dai ni anhte hpe awng padang mungkan hpe dang kau lu ai Madu rai nga ga ai re. Dai Madu hta anhte ni a makam lam mahkra hpe anhte ni ap nawng da nna, mahkra anhte ni masin hkumhkrang mahkra kamsham ai myit hte, anhte a amyu mungdan de gawgap sa wa shaloi, anhte a hpyen ni hpe gasat sa wa shaloi, Karai Kasang kaw na mauhpa n-gun atsam marai hte, awng dang ai, awng padang dip lu ai chyeju hpe hkam la lu na re, ngu nna, dai ni na mungga hpe, jang hte, atsam jaw ai gaw, yawng a.